Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Матысь нуналъёсы шаерамы 17-тӥ пӧсьтолэзе ялэм кышкытлыко режим уретэмын луыны быгатоз. Режим мултэс мускыт музъемен но солы луыса урод мынӥсь пудо сиён дасянэн герӟаськемын вал. 300 пала гурт школаосын интернетсы туж ляб. Меӵак вераса, со воксё ӧвӧл шуыны луоз. Шугъяськытӥсь ужпумез вормыны юрттыны кулэ федерал программа. Сюрозы-а отчы вань кулэяськисьёс? Ӝук понна нюръяськонэз лыдэ басьтоно ӧвӧл ке, Ижын ортчем виль праздник умой, капчи мылкыдын но шулдыр ортчиз. Туэ со 17-тӥзэ радъяськиз. Матысь нуналъёсы шаерамы 17-тӥ пӧсьтолэзе ялэм кышкытлыко режим уретэмын луыны быгатоз. Режим мултэс мускыт музъемен но солы луыса урод мынӥсь пудо сиён дасянэн герӟаськемын вал. Со сярысь верамын вал туннэ Завьяловоын. Ёрос центрын Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов гуртоосын пумиськылӥз. Вераськон мынӥз АПК ужпумъёсъя. Татын ик верамын вал кышкытлыко режим уретон сярысь но. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министрлэсь ужзэ быдэсъясьлэн Александр Прохоровлэн верамезъя, туннэ нуналлы музъемлэн мускытэз ортчем арын кадь, капчигес югдур лымшор ёросъёсын, шуггес уйпалан. Но оскон вань, кылем гужем но сӥзьыл нуналъёсы пудо сиён тырмыт люкамын луоз. Нош синоптикъёс пӧсьтолэзе сямен зоръёс сярысь уг верало ке но, чылкак кӧс куазь возиськоз шуыса но уг оскыто, со сяна омыр но пумен салкымалоз. Ӵуказе-нуназе термометръёс 23-27 градус возьматозы на. Шутэтскон нуналъёсы кӧснуналэ 20-23, нош арняе 19-23 градус. Соин ӵош интыен-интыен гудыръяса зороз. Температура озьы ик лэзиськоз вуоно арняе но. МЧС элькунын улӥсьёслы матэктӥсь шуэрес югдур сярысь СМС пыр ивор келялоз. Выльдӥськон 2018-тӥ ар бере улонэ пыӵаны кутскоз. Сотовой операторъёслэн кивалтӥсь центръёссы Москваын но Санкт-Петербургын интыяськемен, та вакыт техникаен герӟаськем шуг-секытъёс кылдо. Эшшо одӥг выльдӥськон огъя юрттэт сётонъя 112 номерен герӟаськемын. Со ужа али Ижевскын сотовой операторъёсын, Ижкарын, ужаны кутскоз декабрь толэзь бере уже и стационарной телефонъёсын но Ижкарын. А озьы ик кулэ луоз 18-тӥ арын асьме быдэс элькунын мед луоз сотовой операторъёсын жингыртэмзы адямиосын 112 телефонъя уже операторен вераськыны. Али элькунын со телефон ужа, отын вераське оператор, кудӥз гожтэмын компьютерын. Элькунысьтымы 300 пала гурт школаосын интернет туж ляб. Меӵак вераса, со воксё ӧвӧл шуыны луоз. Шугъяськытӥсь ужпумез вормыны юрттыны кулэ федерал программа. Но сюрыны быгатозы-а отчы вань кулэяськисьёс? Светлана Вахрушева вуылӥз Алнаш ёросысь Байтерек школае но тодматскиз та гуртысь югдурен. Алнаш ёросысь Байтерек школалэн кивалтӥсез котькуд ӵукна компьютерзэ лэзе. Интернет усьтӥськытозь но электрон амалэн ыстэм гожтэтъёсты лыдӟон понна Сергей Шушпанов быдэс школаез котыртыса вуттӥсько, шуэ. Почтаез усьтыны, письмоез, гожтэтэз. Мон сое зӥбыса кельтӥсько, кошкисько территориетӥ, гаражъёс милям бадӟым, татын ужаськом, ужасьёсы трос. Или уроке ке вань, зӥбыса кельтӥсько, урок ортчыса лыктӥсько, или со усьтӥськемын, пичи ке гожтэт, бадӟым ке мегабайтэз, со берга-берга но и уг усьты ни. И тӥни озьы ужаськом, туж секыт. Та школае интернет вуэм дырысен солэн ӝоглыкез ӧз воштӥськылы. Туннэ со 128 килобайт. Котькудӥзлы валамон кылэ берыктоно ке, туж ӧжыт. Нырысь ик секыт ужаны дышетӥсьёслы. Кабель кузя лыктӥсь интернетлы сяна, толэзьлы быдэ модемлы 600 манет тыро на, сотэк вотосэ пырыны но ӧз быгатысалзы. Али вань электронный журналъёс, электронный детский сад, электронные дневники, и дышетӥсьёслы туж шуг ужаны, туж шуг ужаны. Потому что ваньзэ со нуналэ ик пуктылоно, заполнять кароно. Соин ик троссэ асьсэос уже асьсэлэн интернетъёсынызы, личный интернетъёсынызы ужало, дорысьтызы нулло. Школалы но отдельный интернет платный басьтӥм ни, сотэк ужаны уг лу. Шугъяськытӥсь юанэн Сергей Шушпанов вазиськиз Александр Бречаловлы. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Алнашысь калыкен пумиськылыны вуылыкуз. Кивалтӥсь оптоволоконной нимаськись герӟетъёсты лэсьтон программа сярысь вераз. Отчы шаерысь 200 гуртъёс пыремын, 54-ез ӝоглыко интернетэз ужазы куто ини. Большая программа с Ростелекомом. Мы сейчас переговоры ведём, в том числе и с Мегафоном. В этом году восемь населённых пунктов по программе устранения цифрового неравенства у нас добавили вне плана. Сейчас мы ведём переговоры о расширении там работы, сотрудничества с Ростелекомом в этом направлении, чтобы они протягивали оптоволокно, особенно до небольших населённых пунктов. Работа эта ведётся. Батэрек гуртысь школа программае сюремын ӧвӧл, но кивалтӥсьёслэн осконзы вань, со азьланьтӥськоз шуыса, соку тросгес гуртъёсы ӝоглыко интернет вуоз. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. 11 сюрс манет 2015-тӥ арын, 12 сюрслэсь трос кылем арын. Шорлыдын та мында коньдон быдтӥз котькуд семья одӥгзэ пиналзэ школае дасяны. Нырысетӥ гырлы шуккытозь толэзь кылемын на, соин валче анай-атайёс понна нош ик пӧсь вакыт кутскемын. Секыт улон югдуре сюрем семьяосысь нылпиосты школае дасяны юрттозы быдэс элькунэн огазе кариськыса. Кылем толэзьлэн пумаз Удмуртиысь вань ёросъёсын «Юртты нылпиез школалы дасяны» нимо акция кутскиз. Проект улсын вань мылкыд карисьёс шуге-леке шедем семьяосысь нылпиослы котыр тӥрлык люканы ӧтё. Акция 30-тӥ гудырикошконозь кыстӥськоз. Юрттэт возьмась семьяос трос Вавожын. Солы луыса отын арлы быдэ таӵе ужрадэз рос-прос ортчытыны тыршо. Ми вазиськиськом индивидуальный предпринимательёслы, ми вазиськиськом сельхозпредприятиослы, кин быгатоз юрттыны маин. Возьмаськом ми школалы тӥрлыкъёс, конечно, выль маръёсты ке. Озьы ик вайыны быгато ми доры использовать карем тӥрлыкъёсыз: портфельёс, школьный форма, пыдкутчан, со мед луоз умой состояниез. Кык коллекторъёсты уж оскетъёссэс чаклатэк ужаменызы янгыше уськыто. Суд приставъёслэн пресс-службаязы иворто: одӥгез огазеяськон кулэезлэсь трос куара ивортонъёс келялляз, нош мукетыз мултэс жингыртылӥз. Огазеяськонъёсъя протоколъёс гожтэмын, соос 50 сюрсысен 100 сюрс манетозь штраф тыроно луозы яке ужаны лэзись лицензизэс ыштозы. Мынӥсь арез басьтоно ке, шаерын улӥсьёслэсь коллекторъёс вылэ 79 ӝожтӥськонъёс вуэмын, котькудӥзъя чаклан уж ортчытэмын. Тодады вайтом, выль кутэм радлыкъя коллектор пунэмъёссэ тырисьтэм адямилы арня ӵоже кык поллэсь трос жингыртыны но одӥг поллэсь тросгес дораз ветлыны уг быгаты. Удмуртилэсь Кун Думаын ужась депутатъёс выльысь шаерысь калыкен пумиськылӥзы. Алексей Загребин бадӟым саклык висъяз куинь пумо проектъёсъя юанъёслы. Со «Городская среда», «Местный дом культуры» но «Единая страна. Доступная среда». Пусйыны кулэ, ортчем арняе Алексей Загребин «Выль историческая память» ӵектослэн улос координаторез шуыса ялэмын. Кун Думаысь депутат пусъе, та проект эшшо одӥг луонлык история объектъёсты син шорын возьыны но соосты выльдон-тупатъян ужъёслы федерал центрысь коньдон басьтыны. Куарусён толэзёзь шаерамы 10-15 синпелетъёсын список кылдытэмын луоз. Бӧрысь «Историческая память» ӵектосъя висъям уксёен выльдон ужъёс кутскозы. Пӧртэм калыкъёслэсь кусыпъёссэс тупатон но лулчеберетсэс азинтӥсь ужрадъёс табере мерлыко общественно полезной услугаос пӧлы пыртэмын. Со сярысь пуктэт кутэмын Россия кивалтэтэн. Вераськон мынэ коммерцитэк ужась огазеяськонъёс сярысь. Ужкагазын гожтэмын, услугаос пӧлы пыртэмын пӧртэм выжы калыкъёслэсь улонзэс, лулчеберетсэс возьматӥсь адӟытонъёс, концертъёс, спектакльёс ортчытон, радио но телепрограммаосты лэсьтон, книгаосты печатлан, туризм ӧрын ужан. Та воштӥськон коммерцитэк ужась огазеяськонъёслы, НКО-ослы ужзэс быдэстон понна луонлык сётэ коньдонэн юрттэт басьтыны, кун ваньбурез дун тырытэк кутыны, федерал каналъёсын эфир курыны. Ватсалом на, та дырозь общественно полезной 20 услугаос лыдъясько вал. Со ужтэк кылем муртъёслы, сӧсыръёслы, арлыдоослы юрттон но мукет. Ижкар «Тотальный диктант» акцилэн шоркарез луон понна вожвылъяськонэ пыриськоз. Сӥзьыл Россия улосъёс та нимез басьтыны куриськонъёс гожтозы. Вормисез чаклалозы диктант гожтэм адямиослэн лыдзыя. Соос сюрслэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Туэ Удмуртиын ӟуч кылын диктант 2000-лэсь ятыр адями гожтӥз. Конкурслэн йылпумъянъёсыз тодмо луозы сӥзьыл. Ватсалом на, вормем шоркарысь автор гожтэ диктантлэсь текстсэ. Нош матысез диктант сярысь верано ке, со этнография тодон-валанэз эскерон луоз. Со куинетӥ шуркынмонэ ортчоз. Со сярысь ивортэмын вал йӧскалык кусыпъёсъя президент кенешын. Та бадӟым проект кылдӥз Удмуртиын, ортчиз одӥг пол, нош люказ 35 сюрс пала адямиосыз. Эшшо 50 сюрс мурт онлайн амалъя гожтӥзы. Ӝук понна нюръяськонэз лыдэ басьтоно ӧвӧл ке, Ижысь Кызьпу арамаын ортчем виль праздник умой, капчи мылкыдын но шулдыр ортчиз шуыны луоз. Мийым сяме пыӵам ужрадэ 3000 пала калык вуиз ке, туэ радъясьёс пусъё, трос луоногес. Люкаськемъёсты шулдыртӥзы удмурт фольклор коллективъёс но удмурт эстрадаысь кырӟасьёс. Кин та нуналэз капчи, задор но сэзь ортчытоз, со быдэс арзэ йӧно улоз. Туннэ, кыкетӥ гудырикошконэ, асьме удмурт калык пусъе дано нуналзэ, виль праздниксэ! Ура! Ужан нунал шоры учкытэк, Кызьпу арамае калык люкаськиз ик. Дышем сямъя выль емышъёс понна Инмарлы тау каризы. Праздник кутскиз выль ӝукез вӧсян бордысен. Остоно со вылысь бадӟым Инмаре, югыт му кылчине. Тани вашкала сямез утьыса, вӧсяськыса но шулдыръяськыса, виль праздникез пусйиськомы. Тау, бадӟым Инмаре, тынад ӟеченыд валче сютэм ум улӥське, кеносъёсмы но ӝӧк вылмы буш ӧвӧл. Туэ пӧзьтӥськом ӝук кык пӧртэм кеньырлэсь, соин ик малпасько, кашамылэн туэ шӧмыз воштӥськоз но, эшшо но ческытгес луоз шуыса. Кеньырез но, лыдыз но вошъяське, туэ ӝукмы туж, туж трос пӧзьтэмын. Малы ке шуоно, арысь аре калыклы ӝук уг тырмы, соин ик туэ кык полэслы тросгес пӧзьтӥмы, мон малпасько, туэ тырмоз ни шуыса. Нош ӝук понна зэмос нюръяськон пуромиз. Та пумысен интернет вотэсын пӧртэм пумо веранъёсты но адӟыны луэ ни. Сурет зэм но 90-тӥ сютэм аръёсты тодэ вайытӥз. Пусйытэк ӧз кельтэ арлыдоос. Угось вашкалаослэн та праздник одӥгез тужгес дано нуналэн лыдъяськылӥз. Виль нуналэн пыжо куд-ог сыӵе ке но марым каро вал. Вандо, то ли курег, то ли ӧш вандо вал. Ну, вообще, ну, вань виль сӥль, ваньмыз виль марым мед луоз шуыса. Ну, Инмарлы вӧсясько вал со, обязательно со тэк уг луы вал. Возьмаськом вал та празднике, туж возьмаськом вал, малы ке но. Так, особенно деревняын праздникъёс ведь гужем туж ведь ӵем уг луыло. Уж трос, уж трос, со ужез вӧсяк ужано, гуртын но вуоно, бусые но мыноно, колхозын ужано, ваньзэ сое ужано ведь вал. Ижкарысь «Ӟардон» ансамбльысь песянайёс котькуд ар сад-бакчаысь емышъёслэсь лэсьтэм киужъёсын вуылӥзы. Туэ, жаляса верано, кабачкимы гинэ но ӧз удалты, пе. Озьы ке но, буш киын ӧз вуэ. Таиз вал, кабачокез усем ини тӥни пыд улысьтыз. Зверобой, сутэр куар, виртурын, бутник, мелиса, зоро-куазь емышъёслы ӧз ке, турынъёслы будыны сётӥз. Татын туж трос эмъюмез, 77 пӧлысь, котьмаиз вань тӥни отын, кыӵе чай юэмед потэ, маин чай юэмед потэ, ваньмыз тани татын турын эмъюм. Туэ Ижкарысь Кызьпу арамаын Виль праздник 17-тӥзэ ортчиз. Со зэм но сяме пыӵамын ини. Ижын но шоркарлы матын улӥсьёс понна та нунал пумиськыны ватсаса муг но луэ: анай кылын вераськыны, удмурт кырӟан кылзыны-кырӟаны. Анастасия Тутаева, Светлана Вахрушева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош элькун инлыкен виль шулдыръяськон ортчоз Можга ёросын. Куноосты возьмало матыктӥсь кӧснуналэ. Ужрадэз дасясьёслэн аспӧртэм малпанзы улонэ пыӵалоз. Емышъёслы, гуртын поттэм сиён-юонлы нимысьтыз урамъёс сӥземын луозы. Кылсярысь, Нянь ульча, Йӧл, Сӥль, Чечы урам. Со ваньбуренызы соос возьмато пичи ужбергатӥсьёслэсь продукцизэс калыке поттоно шуыса, калык мед октоз соослэсь шуыса, олокытысь тани пӧртэм кунъёсысь ваем продукцилы со сыӵе замещение луэ. Тунсыко программа дасямын пиналъёслы но егитъёслы. Ужрадэ 14-17 аресъем пиналъёсты возьмало. Соос понна быдэ вуон интерактивной ӵошатскон луоз. Отчы Можга, Алнаш, Грах, Кизнер, Вавож ёросъёсысь егитъёс но яратӥсь паръёс пыриськыны быгатозы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал, нош выльёсыныз тодматом огдышем сямен ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.